koj teeb pem txhiab hlaws xya txhij txhij rau ces nim no niam txiv txhiab meej pem xeeb, nim no xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj. No yog thawj teg na yom? Thawj teg no, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm. Thaum koj yuav mus tshem tus qub na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm yuav hloov koj vaj hloov koj tsev, hloov koj vaj hloov koj loog. Koj tsis txhob tu tshiab txhob tu tsaug txhob luaj koov na. Kuv yuav hloov tshiab, hloov vaj hloov tsev tshiab. Koj ntuas no tag ces koj tshem kiag tus qub ces koj muab tus tshiab ntuab rau na. Koj muab tus tshiab ntuab rau ces koj tus txi na. Koj txi ces thaum ntawd yus yeej tuav niag qaib thiab yom? Thaum ntawd koj yeej tuav tsawv tus qaib na ces niam txiv txhiab meej pem xeeb, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, yog kuv yuav muab ib tug kooj cij, nim no peb ntshua ntawd, nyiaj txiag tswb dag txhav txheej, ua nyiaj txiag rau koj noj koj haus, sawv daws haus yeeb haus tshuaj, yuav pov hwm pov yawm, pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tsiaj pov hwm txwv, pov hwm qoob pov hwm loo. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, kuv mus ua laj ua kam, mus ua qoob ua loo txog ntiaj tog qaum pem, kom tsis txhob ho luaj koov, ua kaus tooj tsoom ua kaus hlau los ntse. Niam txiv txhiab meej pem xeeb, nti nab nti qav, nti luag ncauj luag nplaig, luag khawv yeej khawv kuj, tsis pub los txeem vaj tsis pub los txeem tsev, tsis pub ua vij ua xwv, txiv txhiab meej pem xeeb. Sawv daws no sib cag noj sib cag haus, kuv xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj muaj qaib muaj noog a, yuav teev yuav tiam txog koj pov hwm pov yawm na. Nti nab nti qav, nti luag ncauj luag nplaig, sub tawg sub ntsha, kua muag iab kua muag daw na. Koj hais tsawg tsawg no xwb ces ob hnub koj mam hais ntau. Ces hais ntau nej yuav tsis paub lawm. Qhov koj ces qhov tag no ces tso tseg na. Tso tseg ces muab ua ob ntshua ntawd thais ob sab, ces ntshua ua nrog tus qaib ces koj muab tso ntawm lub rooj ces muab qaib coj mus tua. Tua coj mus ua tso. Ib chim ua tau siav lauj no ces, ua tau siav lauj no ces koj de no, koj de ces ib qho nqaij ib qho mov. Ces niam txiv txhiab meej pem xeeb na, ua tau nqaij tau hno siav lawm kuv yuav npws yuav laig koj no hais tib npiaj ntawd. Sawv daws sib cag noj sib cag haus na, noj pov hwm haus pov yawm, nti nab nti qav, nti luag ncauj luag nplaig, tsis pub los txeem vaj tsis pub los txeem tsev, tsis pub ua vij ua xwv. Sawv daws pov hwm pov yawm na, pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tsiaj pov hwm txwv. Sawv daws muaj ntau sib cag noj, muaj tsawg sib cag haus, haus yeeb haus tshuaj. No thiab mas. Hais kom meej ces muab ob ntshua ntawd coj los hlawv thiab. Tag ces tag lauj no ces koj laig tag ces koj hlawv ntawd no hos. Koj hlawv ntawd ces niam txiv txhiab meej pem xeeb na, yuav nyiaj txiag xyab ntawg na, mus noj mus haus, nti, ua kaus tooj los tsoos kaus hlau los nti, nti ib ce 20 leej ib ce 20 tus. Muaj ntau sib cag noj, muaj tsawg sib cag haus ces koj hais no ces nyiaj txiag xyab ntawg nyob ntawm no na, hlawv rau koj na, no ces muab rau koj na, no ces koj hlawv. Thaum ua siav no yeej nqa qaib tso ntawm lub niag, tso ntawm lub niag ua, pom pom ne, tus qaib ces koj twb muab vom tau coj, muab lub phiab tso ntawm ua lub rooj ne yom, ces koj tsis qe coj los laig no li ntawd xwb. Thwv luaj thwv siv ntawm no, thwv luaj thwv siv ntawm no na, tsiab peb caug tuaj, kuv ua nqaij no noj, kuv yuav npws txais os, nej sawv daws sib cag noj sib cag haus, noj pov hwm pov yawm lawm, txim txiv teb txim txiv chaw no ntag, hais ntawd xwb tiag. Ces yog nej paub dab mas hais ntau yam thiab os. Ces txim txiv cuaj lub roob cuaj tus xeeb koob yim lub dawg yim tus xeeb yawg peev nom peev tswv peev teb peev chaw, tsiab peb caug tuaj os, kuv yuav ua noj ua haus kuv npws los txog nej nrog thaiv mob thaiv ntsaj lawm, ntxim mob ntxim tsog, ntxim os khaub tuag khaub nkeeg kua muag iab kua muag daw lawm. Ntawm qhov plig na, ntawm qhov plig ces hu thawj tom, hu thawj tom. Kuv yuav xyaum hu ntawd, hu mus txog ntawm qhov uas ib yam li hu ob npag no mas zaum ib zaum ob no mas nws muaj qhov yuav pauv qhov tias ib qho mas nws tseem yog tej qe qaib noog tej ntawd yus tsis tau ua siav ne yom mas dab tsi qhov ntawd nws ho thawj, qhov zaum thib ob mas, qhov zaum thib ob mas kuv paub lawm os txiv. Qhov zaum thib ib no yog thaum los txog qhov tias yus dab tsi kuv hu tsis txhua kuv yuav muab qaib qe noog los hu kom txhua los yog ua cas qhov ntawd na, qhov ntawd xwb. Tsis paub qhov no lawm. Muaj qaib muaj noog yuav hu kuv ib txhia 20 leej ib txhia 20 tug mus ntog nraum zoov nraum tsuag los rov los, mus tau mus poob qab zib qab xya qhov twg los rov los, mus me txeeb me ntshai rau hav zoov hav tsuag, me dab me tsov hem los rov los, no xwb mas rov los. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj muaj qaib muaj noog yuav hu txog li kuv ib txhia 20 leej ib txhia 20 tus, sawv daws txhob tu siab tu ntshai, muaj qaib muaj noog yuav hu txog sawv daws los rau hauv vaj hauv loog, yuav los nrog noj tsiab noj txhu, los nrog luag nquam paj nquam ntua, sawv daws los no xwb mas. Koj hu no koj hu cas nej thiab os? Kuv hu no kuv tsis hu khaub thuas khaub nkeeg no na, kuv tsis hu sab mob sab ntsaj, kuv tsis hu luag kua muag iab kua muag daw, kuv tsis hu luag ntees mob ntees ploj ntees xua. Kuv yuav hu, koj hais cem, kuv hu ib txhia 20 leej ib txhia 20 tus no. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, tus tau mus ntog nraum zoov nraum tsuag los kuv hu los, mus thawj thiab yim thwv lawm los kuv hu los, mus tau txeeb tau ntshai qab zib qab xya hav zoov hav tsuag los kuv hu los. Koj hu li no mus xwb. Tab sis mas koj nco ntsoov cas nej hais tias thawj los mas kuv tsis hu sub mob sub nkeeg, kuv tsis hu kev ploj kev tuag no, koj nco ntsoov hais no. Tsis txawj hu tias ua txhej hwm has, hu ob peb los xwb na. Peb mloog hauv.